Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman imaynalla kashankichis llaqtamasi runamasi nuqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha parlarimusaykichis nuqaypata sutiy Maggie. Kunan aparimusaykichis kay takiy runa Violeta Parra nisqata imarayku iskay suscriptores mañarimunku kay takiy runata suscriptorespa sutin karishan Pinche güey culero, Cristian Fernández, paykunarayku qhawarikusun uj takiy kay takiy runamanta hinallatataq qankuna mañariykichisman tukuy imatachus yachasqaykichis kay takiy runaman qillqarimunkichisman chayman hina ñawriytawan yachaqasaq tukuy yachaqanqanku. Hinallatataq apachimunani uj hatun napaykunata uj hatun k'apiy makita pichus suscribikamunku kay kanalman pichus chaskita apachimuwanku paykuna kanku. NBA Néstor Gorriti, Carlos Morales Contreras, Armindo Cruz Mansilla, allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis mañariyman qhawarinankuta kay kanalpi chay chhika videos karishan tukuy laya generospi, hinallatataq paykuna mañamunkuman ima takiytachus qhawariy uyariy munanku chayman hina nuqa apamunaypaq qhawarikunanchispaq. Kunan parlarisaq Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie, les hablo desde España. Hoy les traigo a Violeta Parra a petición de dos suscriptores. Ellos son Pinche Güey Culero, Cristian Fernández. Por ellos vamos a disfrutar una de sus canciones de Violeta Parra. Así también les pido a todos ustedes que sepan de Violeta Parra, comenten todo, absolutamente todo, pues en la caja de comentarios con respecto a la canción también que vamos a escuchar. Así vamos a interactuar, porque ya hemos leído muchas veces su biografía y yo creo que no es necesario porque estamos viendo continuamente. Si de aquí a un tiempo dejamos de ver y vuelven a sugerir, ahí sí volveremos a leer para recordarnos quién es Violeta Parra. Así también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal. Ellos son, y que también me han enviado mensaje, ellos son NBA, Néstor Gorriti, Carlos Morales Contreras, Armindo Cruz Mansilla, que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo aquí en el canal, que es apoyar a los artistas en su diversidad de géneros musicales. Así también ellos pueden sugerir las canciones de sus artistas preferidos. Como también les invito a ver todas las reacciones que tenemos aquí en el canal, igual en su diversidad de géneros musicales, para que ustedes vayan conociendo a los artistas también. Hoy vamos a ver, como les he dicho, a Violeta Parra y el título del vídeo es Arauco tiene una pena, subtitulada Violeta Parra. Arauco tiene una pena en quechua sería Arauco llakisqa kasan. Eso es lo que es en quechua y como siempre lo que yo entienda, lo que sienta con respecto a la canción voy a comentarles, así también ustedes comenten. Qankunapis llaqtamasi ichapis yachankichis kay takiy runaman imagina chaskis apachimuychis nuqa ñawrinapi takiymantapis uyarispa sumaq yuyarispa niyman t'ukurispa chayta qillqarimuychis. Kunan uyarina kay takiy. Arauco tiene una pena que no la puedo callar. Son injusticias de siglo que todos ven aplicar. Nadie le ha puesto remedio, pudiéndolo remediar. Levántate, buen chullar. Un día llega de lejos, Escufe conquistador, buscando montañas de oro que el indio nunca buscó. Sabemos que Violeta Parra ha sido una activista y ha sido una revolucionaria con sus canciones de protesta, como se puede decir, que hasta hoy en día es aún escuchada porque siguen viviendo eso el pueblo mapuche, siguen siendo oprimidos, ya no por culturas de otros países, sino por su misma gente, como se puede decir. Gente que quizás en su inicio ha sido de parte de Europa, no voy a decir los lugares porque ustedes saben muy bien de qué lugares son, que hasta hoy en día ya han echado sus raíces, como se puede decir, ya son sus hijos y han nacido ahí y han colonizado, colonizado hectáreas y hectáreas de tierras que nuestros hermanos mapuches pues hasta hoy en día no pueden Conseguir un lugar donde sembrar algo estable y no tienen ese apoyo. Y no solamente están luchando por mantener una tierra a salvo de todo lo que se puede hacer con la industrialización, están haciendo eso por mantener a salvo el planeta, porque sabemos que la contaminación es un caso que quizás ustedes no lo saben, pero está hasta no poder más. Y quizás ustedes me dicen, siempre habla de ese tema, es porque todo está vinculado, todo, no es una sola cosa. Me gustaría que ustedes se den cuenta, y es por eso que quizás soy reivindicativa con eso. Y me duele saber que hoy en día ni siquiera está oprimido por otra gente, sino por su propia misma gente. Su llaqtamasi, es como decir, su hermano de ahí, del pueblo. Entre hermanos están peleando por, como dicen, ¿no? Por oro. Pero oro que ya no es oro o oro amarillo, sino oro verde, se puede decir, porque la vegetación y todo lo que se siembra, es verde, los árboles, todo eso es oro verde, oro verde que en el futuro no se imaginan lo que va a ser apreciado, pero ahí les dejo como comentario, a ver, no sé ustedes qué opinan. Noqa nini llaqtamasis kay taki runa niman imaynatachus kay kawsaypi llank'arqa, sumaq kawsay mask'aspa tukuypaq, imarayku pay kay Violeta Parra rirqa uj llaqtaman uj llaqta puriq imaynatachus runa masinchis ñak'ariypi kawsakuq kanku, imarayku wakin runas waj llaqtasman hamurqanku qhichuq hallp'ankuta kay llaqta mapuchirayku. Chayman qhichuspataq paykuna sumaq qhapaq runaman tukunku kunankamataq kay yawar ayllu mapuche wajcha wawa hina maqanakusan sapa kuti manaña waj runaswanchu sino runa masinwan pichus chileno chaywan chaywan maqanakun imarayku hallp'asninku qhichunku mana tarpuya tunkuchu paykuna chantas ma nuqanchis ma paykunaraykullachu maqanakusanku tukuy nuqanchispaq maqanakunku imarayku kay Pachamama unqusan chay chhika empresas tarpunku industrializanku colonizanku nisunman imarayku chay waj llaqtasman hamurqanku chay runasman wawasninku Chilepiña nasikunku, rikhurimunku kawsay chilenosña chayraykus runa masiskama maqanakunku chayraykus ninia kunan qankuna ichapis yuyarinkichisman t'ukurinkichisman sumaqta chayman hina chaskista apachimuychas kunan uyarinallapuni. Al indio le basta el oro que le relumbra del sol. Levántate, Curimón. No sé qué será Curimón, ustedes lo sabrán. Entonces corre la sangre, no sabe el indio qué hacer. Le van a quitar su tierra, la tiene que defender. El indio se cae muerto y el ajuerino de pie. Levántate, Manquilé. ¿A dónde se fue Lautaro? Perdido en el cielo azul. Y el alma de Galvarino se la llevó el viento sur. Por eso pasan llorando los cueros de su cultrón. Levántate pues, Calfín. A mí lo que me molesta que hoy en día los gobiernos siguen vendiendo hectáreas y hectáreas de tierra a otros países, quitando sus tierras a nuestros hermanos, porque piensan que industrializando van a sacar de la pobreza y haciéndoles creer que van a darles puestos de trabajo a nuestros hermanos. No solamente es en Chile, sino en todas partes de Sudamérica están haciendo. Piensan que embolsillándose el dinero están haciendo el bien, más lo contrario, están haciendo todo mal, todo mal, porque no solamente están esclavizando a nuestros hermanos mapuches o collas o como ustedes, o guaraníes o aymaras, no solamente a ellos están esclavizando ya indirectamente a sus hijos, salvo, claro, que con esto en un momento podrán vivir, pero llegado un momento no van a poder ni consumir nada sano. Y es por eso que yo les digo que no cometamos los mismos errores que han cometido aquí por Europa al industrializar como locos. Sí, son países que tienen mucho esto, pero no tienen aire puro, no tienen un alimento sano, están buscando soluciones, ya les he comentado, pero si nosotros vamos a seguir ese camino y con la pobreza que tenemos, vamos a ser como África, como Bangladesh, como Filipinas, como muchos países de esos lugares son pobres, y peores seremos si no empezamos a hacer algo. Es triste. No gané ni llaqtamasis imaynatachus kay gobiernos hallp'asta wakin llaqtasman, wakin runas waj llaqtasman hamunku, ninku kaypi fabricas ruwasayku, runaman llank'ayta qusayku sumaq kananpaq nispa, qullqita qunku. Gobiernos ninchistaq sumaq hap'inku maki hunt'ata, chaymantataq suwanku, chayta ama yachanchischu. Imarayku chaykuna hallp'as chay hinata ranqhaytawan runa masinchistataq waqchaman tukuchin. Runa masinchistata ma t'ukurin ari llank'ay quwasunchis, ni llank'aytapis qunkuchu, ni imatapis qhichunku. Chayta ruwanqanku imarayku paykunalla qhapaq kay munanku. Ichapis ninku, imanawantaqataq nuqa qhapaqña kani, paykuna wañuchunkupis, mana hinachu. Ichapis pay ninkunan qullqiyuq kachani kunan, astawan ñawpaqman ma hinachu, niman kanqachu mikhunapaq, maskha qullqiyuqpis kachun, ma kanqachu imarayku kay hallp'a anchataña unqun. Chayta nuqa nini t'ukurinaykichis tiyan, wajina llank'ayta mask'ananchis tiyan, imaynatachus kay Europa ladopi wajina llank'aytaña mask'asanku, imarayku ancha unqusqaña kani. Ancha unqusqaña runa, ancha unqusqaña llaqtapis, manaña tarpukuy atinchu sumaqta mikhunata, mikhunaqa mikhuqtinku unquytaña churanku ukhunman, runaq ukhunpi. Imaynatachus si nuqanchis hinallatapuni llank'asun, ranqhasun hallp'asninchista waj runaman, paykuna hamunqanku industrializaq. Kay imaynatachus wakin suyus kay lado Europa, Asia chaykuna ladopi, Bangladesh chaykunaspiqa manaña ni mikhunanpaqpis kanñachu. Chayta qankuna t'ukurinaykichis tiyan. Ancha llaki, uyarinallapuni. Del año 1400 que el indio afligido está, a la sombra de su ruca lo pueden ver lloriquear. Totoral de 5 siglos nunca se habrá de secar. Levántate, Cayupán. Arauco tiene una pena más negra que su chamal. Ya no son los españoles los que les hacen llorar. Hoy son los propios chilenos los que les quitan su pan. Levántate, Pailahuán. No sé quién es Pailahuán. No sé. Ya rugen la votación, se escuchan por no dejar. Pero el quejido del indio, porque no se escucha. Yo les dije, ya no son gente extranjera, sino es su propia gente quien está masacrando. Por esto, que por esto pensando que van a comer bien, están muy equivocados. Miren, si todos ustedes buscan basura en Chile o contaminación en Chile o contaminación en Sudamérica en Google, van a encontrar cantidad de vídeos o documentales que puedan ustedes informarse de lo que es lo que está pasando realmente, para que ustedes se den cuenta. Si están comprando otra gente de otros países en Sudamérica, y están comprando donde hay terrenos y donde hay fuentes de agua, es porque en el futuro la comida La comida va a ser el oro verde y el oro blanco va a ser el agua, porque no va a haber para beber, no va a haber para comer. Y piensan que los gobiernos están haciendo, vendiendo los terrenos, quitando a nuestros hermanos. Están empobreciendo indirectamente. Y si la gente no va a apoyar a los hermanos mapuches o a los hermanos que reclamen sus tierras, olvídense de que vayamos a vivir como hermanos. Vamos a pelear más por comida. Y si yo les digo esto, no es porque quiera meterles miedo, sino es para que se den cuenta, para que busquen información. Y no me quiero callar ya, quiero decir eso porque quiero que reaccionen todos los de Sudamérica y de otros países. Quiero que reaccionen porque nosotros estamos a tiempo de ser no solamente una potencia, se puede decir de ser más que todo una potencia verde para todo el mundo, porque no estamos tan contaminados, a pesar que nos han traído mucha contaminación a nuestro país, no estamos tan contaminados como otros países. Eso se los digo. Noqani llaqtamasis chayqa kuna uyarinkichis, imahinatachus kay runamasinku chilenosllataj chay hinata ruwanku kay runamasinku mapuchista. Noqa manaña ch'inkayta munanichu imarayku. Wakin runas llaqtanchispi rantisanku hallp'ata maypichus hallp'a yakuyuq tukuy imayuq chayta rantirsanku llank'ayta qusunchis tukuy qullqiyuq kanapaq. Imahinapaqchu. Paykuna rantisanku imarayku kay ñawpaqmanqa imaynachus quri askha preciuyuq kikillantaq mikhuna kanqa imarayku runa wakin llaqtasman lluqsimusanku wak llaqtasman mana kanchu mikhuna wasin llaqtankupi q'ala ch'aki hallp'a mana yaku kanchu wakin laduspi askha yaku wakin laduspitaq yaku p'ampasan llaqta enteros p'amparisan chay runas wak laduman risanku chay runas rantisanku ma chaykunachu sino empresarios rantisanku llaqtanchispi hallp'as chay chhika hectáreas vendirsanku gobiernos ninchis qhichuspa kay runamasinchismanta imarayku paykuna yachankuña astawan ñawpaq imachus qullqi hina ranqhanapaq askha qhapaq runa kanankupaqqa mikhuna kanqa quri hina yakupis quri hina kanqa chayraykus paykuna hina rantirisanku chayta qankuna yachanaykichis tiyan chantapis qankuna mask'anaykichis tiyan información q'upa nispa kay YouTubepi q'upa Chilepi q'upa Perú nispa churaychis chaypiqa información lluqsimunqa qankuna chayta mana ch'in atiy kaymanchu rikch'arinaykichis tiyan kunan uyarina. Aunque resuene en la tumba la voz de Caupolicán, levántate, Huenchullar. Para que se den cuenta todo lo que dice ahí, pueden leerlo. Bueno, gente, así hemos terminado de ver el vídeo. Espero que me hayan entendido lo que les he querido decir. Violeta Parra ya empezó su guerra hace muchos, muchos años. Y yo soy consciente y también quiero seguir esa lucha, porque es momento de que todos se den cuenta de lo que está pasando en el mundo, que quizás ustedes están ignorando. No lo sé, pero yo poquito a poco voy diciendo las cosas para que ustedes también busquen información. Ya veré cómo hacer para el segundo canal para subir los videos que yo pido reaccionando, porque estoy pidiendo permiso todavía al canal si me puede dejar subir como reacción, porque saben muy bien que por derecho de autor no se puede subir. Y según a eso, y si no, ya les daré los links donde estoy viendo toda esa información para que ustedes se concienticen y también empiecen a proteger lo que es. Como siempre, voy a dejar el link donde estamos viendo este vídeo para que ustedes vayan a verlo, a disfrutarlo, y si quieren suscribirse, se suscriben. Ya depende de ustedes. Noqa nini llaqta masis kay qhawarinchis kaypi tukukun kay takiy ancha llaki noqapaq imarayku mana ch'inkayta atiniñachu imarayku tukuy imachus kay ch'ampa kay pachapi karisan mana uj llaqtallapaqchu uj suyullapaqchu tukuy kay pacha enteropaq llakipi karisan wakin runas chayraykus willamusaykichis qankuna rijch'arinaykichispaq chaymanta nini maypichus chay videos noqa qhawasani chayman chaskita apachini imarayku mañanaypaq waj canalpi wicharichimunaypaq qankuna qhawarinaykichispaq chayman hina ichapis astawan t'ukurinkichis astawan yuyaywantaq mask'ankichisman uj yachayta sumaq kawsay kananpaq. Chanta saqesaq kay link maypichus qhawasanchis kay video qankuna qhawarimunaykichispaq qankunamanta ichapis suscribikuy munankichis chay suscribikunkichis. Kay kamalla allin pachi waj video kama llaqta masis.